Asosiasaun Esposa Esposo PNTL halo asaun karidade ba pasiente sira ne'ebé mak halo tratamentu iha SMALC ho klibur domin iha Tibar. Domingu loron 14 fulan Abríl, espoza husi membru Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, halo asaun karidade hodi selebra aniversáriu ASPNTL nian ba dala ida. Atividade ne'e halo iha Tibar, iha fatin SMALC ho klibur domin. Prezidente ASPNTL, Manuela de Araújo hateten, atividade ne'e halo hodi komemora loron ASPNTL nian, halo atividade hanesan vizita ema moras sira iha SMALC no mós moras balun iha klibur domin nian. Iha vizita ne'e, ASPNTL entrega nesesidade ne'ebé pasiente sira presiza hanesan foos, Mie Sedaap, daya, manu-tolun, susubeen, xinelus, toalla, Pepsodent ho seluk tan. Ami vizita ne'e tanba ami-nia loron ASPNTL nian ne'ebé mak besik ona, entaun komemora ami-nia loron ne'e, ami mós halo ami-nia atividade ne'ebé mak mai vizita iha SMALC, mai haree moras sira, no mós ba iha klibur domin ne'e, mai ema sira ne'ebé maka moras, barak loos mai hetan ida-ne'e, ne'ebé hanesan ohin ami mai ne'e, ami lori mós ho nesesidade ne'ebé maka sira presiza, lori mai sira, ne'ebé ami mai mós ho ami-nia domin ne'ebé maka husi ASPNTL nian atu mai fó ba sira. Sei iha tan vizita tan, tanba ami-nia programa barak ne'ebé maka ami hala'o iha ASPNTL ida-ne'e, ami sei bá haree membru sira, tanba prioridade liuliu ba membru sira, ami sei bá vizita membru sira ne'ebé mak presiza tebes ami ASPNTL asosiasaun ida-ne'e nia prezensa, no mós sei bá fali tan komunidade, no mós bá fali iha ospitál ou klinika sira. Apoiu ne'ebé maka ami hetan ne'e husi Xina, Huatian, no mós husi kompañia Mie Sedaap. Ida-ne'e maka agora sementara apoiu hela mai ami asosiasaun ida-ne'e hodi halo asaun karidade. Dia 26, ou dia 27 de abril 2023 ne'e, ami harii ona asosiasaun, dia 27 agora mai, dia abril agora mai ne'e halo tinan ida. Ami-nia motu ba ne'e atu halibur espoza sira hotu, atu nune'e fó apoiu ba ami-nia katuas-oan sira atu moris iha dame. Iha fatin hanesan reprezentante diretór, koordenadór Administrasaun Rekursu Umanu, Klibur Domin, Carmelita de Carvalho, agradese ba ASPNTL, tanba bele bá vizita ona sira-nia fatin, no ajuda nesesidade balun. Tuir nia, iha fatin ne'ebá, la'ós moras oin ida de'it mak hela iha ne'ebá. Maibé moras oioin, no komunidade sira-ne'e la'ós husi Dili de'it, maibé munisípiu 13 mak halo tratamentu iha fatin ne'ebá. Agradese ba ida tan, tanba liuhusi prezensa, ami-nia pasiente sira mós kontente tebes, ami saúde sira mós apresia, sira sente kontente ita-nia vizita, no ida tan, ita própriu mós agradese, no obrigadu ba ita-nia vizita ida-ne'e, espera katak vizita ida-ne'e konsol, hanesan pasiente tuberkuloze maioria, no mós pasiente sira ne'ebé maka hanesan komunidade vizita, sira defisiente, komu sira dari sisi ona, sira konsidera ona kategoria sira hanesan defisiente. Mós sira ne'e defisiente mentál, defisiente sira, no defisiente sira ne'ebé maka rehabilitasaun. Sira ne'ebé maka malnutrisaun, hanesan ohin señora basi haree iha ne'ebá. Sira ne'e kondisaun fízika hanesan ne'e. Entaun, Klibur Domin sai fatin ida ne'ebé maka mahon ba sira, no mós sira bele kontinua hadi'a sira-nia saúde, hadi'a sira-nia nutrisaun, hadi'a maka ohin loron, entaun, ita hotu bele haree katak ida-ne'e maka ita-nia maluk sira ne'ebé mak presiza ita hotu nia tulun. Klibur Domin sai fatin sentru ida ne'ebé maka bele fó tratamentu ba ema sira ne'ebé hotu kedas. Tanba pasiente sira ne'ebé mak iha ne'e la'ós Tibar oan de'it, maibé kuaze 13 munisípiu. Tanba sira konsidera maioria husi Baucau, Viqueque, Maliana, iha ne'e, sira iha ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.